Allez. Azul fell-awen. Ad d-nawi. Wala nɛeggu ussan-agi, donc, maɛlic, smeḥ-aɣ, yeɛni, les positions-agi akk i d-nxeddem, les lives, dayen, on est fatigué. Ẓram akk, atan yewweḍ-d yiwen, qqaren-as monsieur, ur ẓriɣ ma d monsieur neɣ d madame, 8 mars. Madame 8 mars. Ilaq 8 mars-agi, ilaq ad yuɣal féminin. 8 mars, yewweḍ-d 8 mars. Donc, atan tewweḍ-d madame 8 mars. Amek? 8 mars, yerna mačči féminin. Awa tilawin, ilaq ad tbeddlemt la fête-nkent. Xedmet-tt janvier masculin. Février, c'est un masculin. Mars, c'est un masculin. Acu akken yellan après? Avril, monsieur Avril, masculin. Mois de mai, c'est un masculin. Juin, c'est un masculin. Juillet, masculin. Juillet. Ah, c'est un masculin, hein. Août, masculin. Septembre, masculin. Octobre, masculin. Novembre, octobre, novembre, masculin. Décembre, masculin. Amek ara tfitimt akka kunemti lɛid-nkent akka? Ur tesɛimt ara ula d ccehṛ, la journée. La journée n 8 mars, tesɛamt la journée, mais mačči 8 mars, la journée. Et la journée féminin, mais 8 mars masculin. Amek ara tfitimt akkagi? Ilaq ad tɛawdemt akk, la, ilaq ad tɛawdemt. U yerna ad k-id-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Kunemti a tilawin-agi ara ifitin le 8 mars. Wa ḥeqq Rebbi, truḥemt akk deg-sent akk. Nekk ad kent-id-iniɣ acuɣer. Ad kent-id-sfehmeɣ akk acuɣer akk. Ma tḥeqreḍ argaz-im, terwi fell-as. D'ailleurs, sslam-as akk ahat ar Si Lḥusin iɛawed-itt-id la blague-nni, c'est une blague i yellan aṭas aya-tt, aṭas n Leqbayel ur tt-nessin ara. Ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Tella yiwet tmeṭṭut teḥqer argaz-is. Tettruḥ anda s-yeɛǧeb. Mi s-yenna anda truḥeḍ akka, wac dexlek? Truḥ ar Lezzayer, wac dexlek? Truḥ ar Fransa, wac dexlek? Truḥ ar Tunes, wac dexlek? Mi s-yenna anda akka d-tekkiḍ, anda akka tleḥḥuḍ, anda akka truḥeḍ, ad s-tini wac dexlek. Ihi yiwwas truḥ en Algérie. Netta izedɣen i Fransa. Truḥ en Algérie, texdem laksida temmut. Wwin-tt-id ar dagi ad temḍel dagi. Xaṭer tesɛa nationalité française. Wwin-tt-id. Dɣa ixẓer-itt akka ar usenduq. Yenna-yas, truḥeḍ ar Tunes ur ẓriɣ ara. Truḥeḍ ar Lmerruk ur ẓriɣ ara. Truḥeḍ ar Marikan ur ẓriɣ ara. Truḥeḍ en Algérie ur ẓriɣ ara. Yenna-yas, tura wellah ar ẓriɣ anda ad truḥeḍ. Ẓriɣ, tura ẓriɣ. Truḥeḍ ar tmeqbert. Ey, yeẓra, dayen. Armi d asmi temmut i yeẓra anda ad truḥ. Wamma asmi tedder akk, ayen ar tilawin i txeddmemt akkagi. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ nniḍen daɣen, takit. Toujours ɣef tmeṭṭut. Puisque tameṭṭut, le 8 mars, tameṭṭut ad tfiti le 8 mars. I leɛnaya-nkent, ma ur d-tennimt ara acuɣer i tettlusumt la robe blanche ma akken ad tzewǧemt? Ayɣer? Aha, ḥkumt-iyi-d ayɣer i tettlusumt la robe blanche? Nekkini ẓriɣ acuɣer. Acuɣer argaz-nni ara taɣemt akken yettlusu-d akustim d aberkan? Ya Laṭif a Rasul Llah. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul Llah, inna ilayhi raǧiɛun. Amek, mini, ad telseḍ la robe blanche, netta am d-yels akustim d aberkan. Ẓer acuɣer. Am d-iniɣ acuɣer. Kemmini ad s-d-tawiḍ tafat, netta mi yesserwa ṭṭlam. Ihi ẓer amek ara xedmeɣ. Ur ttlus ara la robe blanche asmi ad tzewǧeḍ. Els-d la robe noire, ad tesserwuḍ ṭṭlam ula d netta. Ad temlilem la force contre la force, dɣa dayen, yekfa lfilm. Aki, le mal contre le mal, ad teḥluḍ. Yelha ccɣel-agi. Ad ak-d-ḥkuɣ yiwet, yiwet taɣect ɣef tmeṭṭut. Ay, yelha, ad wen-d-ɣenniɣ yiwet taɣect, yelha nekkini. Arǧu-yi, arǧu-yi, arǧu fell-i ur reggel ara. Arǧu-yi, arǧu-yi, f tayri tewwiḍ tisura. Arǧu-yi, arǧu-yi, arǧu fell-i ur reggel ara. Arǧu-yi, arǧu-yi, f tayri tewwiḍ tisura. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Salima. Lmuja n tewwi tayri, ur m-ssineɣ ara. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Malika. Lmuja n tayri tewwi lɛum, ur ssineɣ ara. Ay arǧu-yi, arǧu-yi, arǧu fell-i ur reggel ara. Arǧu-yi, arǧu-yi, f tayri tewwiḍ tisura. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Ǧamila. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Fatiḥa. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Nasima. Mi walaɣ yefreḥ wudem-im, ṭemɛeɣ ula d nekkini, fell-i mi d-rsent wallen-im. Tettuɣ i yeḍran yid-i, acḥal ḥlaw ṣṣut-im, ɣur win yid-m iɣimi, acḥal ḥlaw ṣṣut-im, ɣur win yid-m iɣimi. Arǧu-yi, arǧu-yi, arǧu fell-i ur reggel ara. Arǧu-yi, arǧu-yi, f tayri tewwiḍ tisura. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi, ah ya Malika. Lmuja n tayri tewwi lɛum, ur ssineɣ ara. Ferḥeɣ mi kem-id-mlaleɣ, ar ɣur amzun d tameɣra. Ferḥeɣ mi kem-id-mlaleɣ, ar ɣur amzun d tameɣra. Mi truḥeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Mi truḥeḍ fell-am ḥezneɣ, deg wul ččiɣ tiyita. Terra-yi tmara ad ṣebreɣ, tayri d lmeḥna. Terra-yi tmara ad ṣebreɣ, tayri d lmeḥna. Arǧu-yi, arǧu-yi, arǧu fell-i ur reggel ara. Arǧu-yi, arǧu-yi, f tayri tewwim tisura. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi. Ɣliɣ-n ɣur-m jmeɛ-iyi. Ah ya ddunit. Hada felleq, yelha ccɣel-agi. Ihi, ay atmaten, tura ad nehḍer ciṭiṭuḥ, ma ulac uɣilif, ad nehḍer ciṭiṭuḥ akka ɣef le 8 mars-agi. Amek alarmi existi le 8 mars-agi, d acu d le 8 mars-agi? Juste kan akka ciṭiṭuḥ kan, ur ttɛeṭṭil ara deg-s. Ad d-nini le 8 mars. D acu i yesɛa déjà, c'est-à-dire i wacu-t le 8 mars-agi? Le 8 mars-agi, neɣ amek i d-innulfa? Yennulfa-d le 8 mars-agi ɣef yiwet n lḥaǧa. Tilawin nnejmaɛent, ur ruḥent ara s Ḥmimuc, Zziniɣuc, Briruc, Keḥluc, Agusim, ayennat akk ad cebbḥent akk-nni, bac i xedment rassemblement-agi, neɣ, voilà, rassemblement i xedment à travers le monde, yeɛni, bac ad xedment un bilan. Ass-agi, c'est un bilan i txeddmem. Meɛna, amek i d-innulfa le 8 mars-agi? Le 8 mars-agi, xedment-t tlawin, c'est un long cortège d ameqqran, c'est un rassemblement ameqqran, xedment-t msakit avec des vêtements sales, des vêtements, akken ttɛicint meḥsub s leḥwayeǧ akk qqersent, c'est-à-dire, ils étaient vêtus avec des tenues incroyables. Lqecc akk yerka, yeqqers akk, ssiɛqa, xedment un cortège annect-ilat, leḥḥunt pour demander leurs droits. Ayɣer ttwaḥeqrent d axeṣṣar tlawin, u irgazen i tent-iḥekmen zik-nni, ur tent-id-ttaɣen lqecc, ḥesben-tent ccɣel akka d agudu, ulac, les ordures, ur swint ara, ttwaḥeqrent d axeṣṣar. Donc, asmi xedment le cortège-agi di New York, mbeɛd, sina, bien sûr, rebḥent ccɣel-agi. Rebḥent ccɣel-agi, même les femmes russes tebɛent-d diɣent, parce que lweqt-nni, zik d Rrus d Marikan, tura yerna-d Ccinwa. Zik-nni ḥaca Rrus d Marikan, meḥsub i iǧehden, am tura i d-yerna Ccinwa-agi, wamma l'Algérie-agi, neɣ wigi nniḍen iɛerbuben-agi ur existin ara akk, yeɛni, ccɣel-agi. Ar tura, d'ailleurs, nutni, ama am l'Algérie, ama les pays muslimun-agi, tameṭṭut toujours rran-tt di lqaɛa, rran-tt d acifun, rran-tt s lqecc-nni, s lqecc-nni, d'ailleurs, ad twalim acu ttlusunt. Mbeɛd sina, xedment, asmi xedment la réunion, enfin, asmi xedment le cortège-nni, s lqecc-nni akk yumsen rkwel, uɣalen yergazen iḥekmen i lweqt-nni, walan-t-id, ccɣel ma as-tiniḍ i yiwen, a winna, taɛriḍt bezzaf. Wali kan, agad Rebbi, nekk i k-id-isekkren, nekk i k-id-yesɛan, nekk i k-yewwin 9 wagguren deg uɛebbuḍ-iw, nekk i k-irebban, nekk i k-ibubben ɛamayen, nekk i k-islemden tameslayt-ik, d nekk i d tafat-ik, d nekk i d ddunit-ik, d nekk i k-id-iḍeqqren ɣer lqaɛa, nekk i k-imlan d acu d ddunit. Uɣalen meyyzen, nnan-as, awah, tameṭṭut ilaq ad s-nefk leqder, ad s-nefk lqima. Uɣalen xedmen-as les cinq droits de la femme. D acu les cinq droits de la femme-agi? Le droit amezwaru, c'est de vivre libre. Tameṭṭut ad tɛic libre de toute violence et discrimination. C'est-à-dire, wagi, le droit amezwaru i d-xelqen. C'est-à-dire, ulac la violence, ulac la discrimination ar tmeṭṭut. Le deuxième droit, mačči am l'Algérie, hein. L'Algérie, la première sanction, c'est la violence et la discrimination. Mačči kif kif, mačči am tmura-agi, l'Europe. Ad nehḍer ɣef wid ifehmen, ɣef wid, mačči ɣef lɛuqal, lmuslimin, lmuminin. Deuxième droit, d acu-t? Le deuxième droit, c'est l'état de santé de la femme. C'est-à-dire, ad bedden ɣef l'état de santé de la femme, ilaq ad ttqadren, ama tili s tadest, ama tehlek, ama tili s les règles, ilaq ad uqmen, ad ḥadren fell-as. Le troisième, beaucoup plus, c'est l'éducation. D'ailleurs, yella yiwen ufiluẓuf, yenna-yas, quand tu éduques un homme, ma tédukiḍ argaz, tédukiḍ kan argaz-nni. Mais quand tu éduques une femme, tu éduques toute une famille. Axaṭer tameṭṭut ad tesɛu dderya, ɣur-s ad qqimen. Donc, ma tṛebbaḍ tameṭṭut, ad tṛebbi akk tawacult d tameqqraḥent. Mbeɛd, wis ṛebɛa, le droit de vote. Tameṭṭut ad tekki le vote. Ula d nettat, la voix-ines ad tili parmi les droits am argaz am nettat. Le droit aneggaru, ad tesɛu un salaire-ines légal. Ma txeddem kečč di la mairie, neɣ deg chantier, neɣ di lakul, kečč ad tesɛuḍ la paye-inek 1500 euros, nettat ad tesɛu la paye-ines 1500 euros. Ur d-nehder ara ɣef tmurt-inna nniḍen. Ha-t-an les cinq droits de la femme. Donc, ad kent-id-iniɣ, a tilawin, c'est vrai, yelha de fêter cette victoire, parce que c'est des acquis, c'est-à-dire wacu d-trebḥemt, enfin, mačči kunemti i d-irebḥen ass-agi, d tidak i ken-ixedmen zik, les revendications-nsent akk i d-irebḥen, mais kunemti, bac ad tfitiḍ kemmini, arraw-im di lḥebs, neɣ ayetma-m di lḥebs, yuɛer ciṭuḥ. D ṣṣeḥ, yelha ad truḥeḍ, c'est-à-dire, te présenter comme une femme, ama dans une fête, ama di kullec, y a pas de souci, mais akken ibɣu yili, ẓriɣ belli ulawen-nkent ur llin ara, surtout tmurt n Lezzayer-inna tafuḥant, ulawen-nkent ur llin ara, ul-im ur yennecraḥ ara, ul-im ur kem-yessuɛed ara, ama di temɛict i tettɛiciḍ ass-agi di tmurt-nni, ama deg wayen i tettwaliḍ neɣ deg wayen i tettidireḍ, neɣ amek i telliḍ ass-agi en Algérie, surtout tameṭṭut taqbaylit meskint, tenṭer aṭas, aṭas, aṭas. Ama f arraw-is ad ten-tettwali. Imagine-toi ad teskreḍ mmi-k s teqbaylit. Ad t-id-terreḍ, ad t-tawiḍ ɣer lakul d aqbayli, ad t-id-terreḍ netta, ad d-terreḍ kan 23 kilu n weksum-nni tewwiḍ akken. U leɛqel-is mačči d ayen akken i s-tefkiḍ ara k-id-yawi. Yewwi-d ayen nniḍen. الصلاة خير من النوم، إلى الله، إليه راجعون. A sidi, ad d-yawi akk ayen ur nemɛin ara akk ara d-yawi di lakul-nni wuɣur yettruḥu. Ẓriɣ belli tilawin tenṭermt ahat deg wannect-agi, llant tlawin ass-agi, ccɣel d aṣurdi i tent-yeɛnan ɣef warraw-nsent, parce que llan lɛibad, llan les islamistes-agi di tmurt-nneɣ, ttxelliṣen 300 000, 300 000 i la famille bac ad d-tawiḍ mmi-s ad iɣer Lqur'an. Lqur'an uxeṣṣar. Yelli-k, 200 000. Umbeɛd mi yewweḍ ar dinna, ad s-terwin zzheṭ, ad s-terwin tiyita, ad s-terwin ayen i k-t-id-rren, mačči d win akk i d-trebbaḍ keččini. Donc, il faut éviter. Inɛel bu n 300 000-nni, inɛel bu n 200 000-nni. Rebban-aɣ-d imawlan-nneɣ s lḥif u lḥifan, ur xeddmen ara, nnan ččan swan ṛwa. U xas nelluẓ, laẓ yettṛebbi-d irgazen, de toute façon. Fad, llan isaffen akken qqaren, la lqaɛa teččur d aman. Ula d lqaɛa, ula d akal-nneɣ n tmurt taqbaylit, yeččur d lɣella. Seḥfeḍ-as i mmi-k ad yexdem. Seḥfeḍ ad iruḥ ad yeẓẓal bac ad yettɛenni Rebbi ad s-d-yefk, alors que amerṣu n wakal deffir wexxam-ik annect n leɛǧeb. Seḥfeḍ-as i mmi-k ad ineqqec, ad iẓẓu lbaṭaṭa akken i as-ḥefḍ imawlan-nneɣ nekkni. Ad iẓẓu cclaḍa, ad iẓẓu lebṣel. Tanemmirt, ad ken-iḥudd Rebbi, ad ken-iḥudd Rebbi. Ad s-d-iniɣ i tlawin akk, bonne fête. Ilaq ad teẓremt d'abord d acu d le 8 mars, d wamek lukan ad tissineḍ d acu d le 8 mars a tameṭṭut, wellah ma truḥeḍ ad tceḍḥeḍ, wellah ma truḥeḍ ad twaliḍ, lukan ad tissineḍ d acu d le 8 mars, amek i d-ikka 8 mars, lkurtaj tlawin, s lḥif u lḥifan, s iceṭṭiḍen iqdimen, s winnat, ur sɛint même pas ara lsent, ttwaḥeqrent, ttwewtent ar yirgazen, wellah ma truḥeḍ ad tceḍḥeḍ. D ṣṣeḥ, c'est une victoire. La victoire, elle se fête. La victoire, d ṣṣeḥ, ad truḥeḍ ad tezhuḍ, ad tuqmeḍ. Mais mačči d kunemti i tt-id-iḥellan la fête-nni. Diɣen takit la fête-nni, ma tiliḍ, ma llin warraw-ik gerrzen, ayetma-m gerrzen, taddart, lǧiran, arraw n leɛmum gerrzen akk. Ma tettwaliḍ Ɛumer i lḥebs, Belqasem i lḥebs, Ǧaɛfer condamné à mort, Ḥmed Aberkan, 20 ans de prison. Ma tettwaliḍ akk ccɣel-agi, truḥ ad tferḥeḍ. Nekk ur ferḥeɣ ara. Nekk ur ferḥeɣ ara. Nekk lukan d tameṭṭut ur ferḥeɣ ara. Inɛel bu les cinq droits-agi i d-iṣaḥen di New York. Voilà, tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-awen, nqeṣṣer-d ciṭuḥ. J'espère que la vidéo ad s-slent akk tlawin. D ḥemmleɣ-kent a tilawin tiqbayliyin, ɛuzzeɣ-kent aṭas, ttqadareɣ-kent aṭas. Akken tebɣuḍ tiliḍ, nekkini tameṭṭut taqbaylit ḥemmleɣ-tt. Voilà. Bye bye. Mouah. Bonne fête. D ayen i kent-id-yenna nekkini.